Fu mai whanunga le Samoa le Taeao. Ai o mai se o tātou tapo i atu i le atua. Lo atu wai le tupu, o te whane ne e ia te oe. O te whamanu atu fo i lo suafai whaavau lava. O te whamanu atu ia te oe yaso o malava. O te vi atu fo i lo suafai whaavau lava. E le mawhai o na su e ina lo na sirisiri ese. Si o tātou talo mo le anganga pa ia. Le atua sirisiri ese lo mātou atua e whaavavau. O laua fio le atua e sili atua o malava. O le atua o le whaavavau o le ali o le file mu. O le atua tātou te mapu wai i puapua ngāma whaingata o le ola. O mātou o atu i au luma le mātou tapu a inga whaitele i le nei Taeao. O le nei whaitau sanga fau o mātou aulia mai. Sa e pui lo mātou ola i le pō ma vai atu. A e la ngona lava lo mātou ngao i whale nganga. O wao se i fonga i lama pō nāle i fonga lo watunu ua whaia nei. O lea fio mai anganga pa iae, e te tauto oluaina i mātou. I ne o mātou whaia le nei tapu inga i le awa ma le minga o tele te tauai. Mai ua tuai mea uma le whaasirisiri ina o lo lava suafa. O no Yesu ala tuai le mātou talo. Amene. O le whaitauina o tusi pa ia, tusi mai le whenginga fau. Tala lein tusi e maa reko lon mata upe lua. O te whaitauina mai le whai upe lua sifuma le tolu. E whaangata mai le whai upe lua sifuruma le walu. Ma reko lona mata upe lua, o te whaitauina mai le whai upe lua sifuruma le tolu. E whaangata mai le whai upe lua sifuruma le walu. Whaafonga mai le whetalai mai o le atua, e ala le whaitauina o ana fionga pa ia. O iane o ia le sāpati i tō saito, o na oti whano lea o na soo i au saito. Na whai atu leo le au whare sai o ia te ia. Whaauta, se ale mea tu te whai ele mea e sao na whai le sāpati. O na whetalai atu leo ia ia te ila tōu. O tau le whaitau ina ele mea na whai e tā vita. Ina wale aini ana mea. O fia aifo i o ia atoa mai la tōu sa ia te ia. O ulu atu o ia le whale o le atua i o na pō aviata le usi taulang sili. O ia aifo ia reto e laulau ina i luma. Ma avane i esa ia te ia. O mea e sao na ai ai o se tasi. Na o le au osi taulang lava. O ia whetale atu fo ia te ila tōu. O whaia le sāpati mo tangata. A ua le whaia tangata mo le sāpati. Le nei la, o le atali o le tangata. O le li lava leo le sāpati. Whaamanu ia mai le atua le tātou whaitau ma whaalongo inisi o nā whionga pa ia. Whaamala malama ma whaamanino le tā ua o nā whionga o tātou whaalongo ai. Tu mau ia te ia le vi inga le whaamanu o le mamalu ma le pule au au. Nei maso umai o lava i le whaavavau. Ia maalia ia te upo lo ngutu ma mawhauwhaunga o lo loto le li ie. O lo papa ma le na tongi o laina. O le launga le suafa ma malo le atua le tama, le alo, ma le anganga pa ia. Maua le matua le tuisa whaitauina mai le whenginga fau. Tala lein tusia ma reko lonu ta upe lua. Whaunga ina le whai upe lua sifuma le lima ma le lua suma le ono. Whaafonga o te toi whaitauina. O na whetalai atu le o ia ia te ila tōu. O tau le whaitau ina e le mea na whaia e tā vita. Ina wale aina na mea wa fia aifo i o ia. A toa mai la tō umasa ia te ia. Wa ulu atu fo i o ia le whale o le atua i o na pō aviata le osi tau lang sili. Wa i aifo ia reto e laulau ina i luma. Ma avane iesa ia te ia. O mea e saon ai ai o se tasi. Na o le au osi tau lang lava. O le manato o tua le nei aso e tusa ma le whaitaunga le tusi whaitau asu. Mapu ane wa ainga ma le tatalo. Malolo ane wa ainga ma le tatalo. O se upu whaafia loto ia i la tau o whea ngai mga luenga. I so se matata e le ngata o le malo. Ma so se mea lava e o foi to tonu a inga. A wā foi a tātou manatu lo e le upu lea mapu ane. O no tātou manatu lea mapu ane se i whaise mea ai. Mo sina wha asiringa malosi. O na toi wha au wau wai leo le ngā luenga. Po le malanga. E o foi pe avala wina le soifua ma le ola le malanga le maliu ma le oti. O upu ia tātou te whaalongo iai. Se i mapu ane. Wa mapu atu o ia ia ao le atua.
A le vala au lea na vala wina ia pero amo ia ngelu. Na watu e whao o le manaia ia so toma makomoro. O loo wha mawina le kenese suma le valu vai upe whae o le lima. E au maisina vai e mulu mulu ai o tau vai. Ma o tau mano lo i lalo le la au. O te au mai fo isina mea ai e wha ma losi e o tau loto. O no tau wo ai lea. Ma puane se i whaise e malo longa. Ma se i whaise wha asiri ngā ma losi. Ma se i whaise te talo. Ma puane o le wha tupu ma losi. Mo se isi ma losi fou. O le tusi sa whaita wina mai le whengi ngā fou. I le mareko lon mata upo e lua. Lo wha matala ina ai e mareko. Le wha malolo ina i Yesu o le mai supa. Le tala Yesu lo watari ie. Wa wha amangalo ina o wangasala. Wa ita ila ufare sayo ya te ia. Le wa fetala yatu Yesu. Po le whea whaingo fie. Po le whaiatu le supa wa wha amangalo ina o wangasala. Po le whaiatu tūla i e avelo muenga masavali. Pe ita i o ile atali o le tangata. O iai le pule wha amangalo i wangasala. Le vala wina o levi le atali o le whaio e muri muri atu i a te ia. Wa ita i whaila ufare sayo ya Yesu. Ina wa ai atasi tangata angasala mai au la fonga. Lea foi bo fetala Yesu. E lea o ngalfo mai e malolo. Na o e mamai. O sawe vala au i a mia tonu. Au e angasala ina ia la tau salamou. Ana utou lole uwinga le upu. O te loto i le alofa a e le o le taulanga. Au wao le atali o le tangata. O le ali lava leo le sapati. Na le palakalafa lea sa tatu faita wina. Fai mai wo iane o ia le sapati to saito. Ona oti whano lea ona so au saito. Lea foi o fai atu. Lea o fai saio se ale mea lado te fai ele mea sa ona fai le sapati. Ioe wa fia mapuane se i fai se malo longa. Mo se isi malo si fou. Ona toi fa au wau fo i leo le malanga. Fai mai ona feta lai atu lo Yesu. O utau le fai tau ina ele mea na fai e ta vita. Ina wale ai ni ana mea. O fia ai fo i o ia ma ila tau sa ia te ia. Wa ulu atu fo i o ia le fale o le atua i ona po aviata le osi tau langa sili. Wa i ai fo i a reto e lau lau ina i luma. Ma avane ye sa ia te ia. O mea sa ona ai ai o se tasi. Na o le awosi tau langa lava. Lea la wa feta la yatu Yesu. Ma faa saolo lato faa fia mi o tonu. Ma faa saolo lato fia atua. Wa faya sa pati mo le tangata. A wale faya tangata mo le sa pati. Le nei. O le atali o le tangata. O le ali i o le sa pati. O le mapuane va ainga ma te talo. Se i faa tupu le malo si fou. E faa o oi faiva ma tiute. Wa vala ui nai tātou le nei fo i tau sanga fou. Lua o lua faa. O le fe au lea le tala le lei mo i tātou. Samoa ai le nei Taeao. Si o tātou mapuane se isa ili se malosi. A o whao tau mua avalo tātou sa folau le nei tau sanga. Samoa ai. Tātou folau pea ma le whaatua. O na manuia leo tātou whaiva lo filima. O whaatali mai mo i tātou. E manuia o tātou whaiva matiute. Pe a tātou mapulava ia ao le atua. Ma tātou whaalo longo i lona ao mai. I atu le atua ia Mose. Whai atu ea Israelu. E o atu pea ia. O iluma. Tangata tau le malo le atua. E a nga iluma. Tau le li mo utou. Ai whaalo longo utou. I oe Samoa ai. E tau le li mai tātou. Ai whaalo longo i tātou. O Yesu Keriso na ia le whaafiti. Whaamanu manu mai o puapua ngā le sa taulo. Na lea whaina ia te ia le sasa malita. A le tau wemu mai o tangata ma ala langa. Ina whaasa taulo ia te ia. Na o lava i le sa taulo. Na aluifo le tuunga mau. Wa fio le langi. Wa nofo le tu tau matau le tu le tama. Wa fautua foi o ia mo e so le tu la fono. O tātou pese le tu le pese se lau lua sfuma lima. Se lau lua sfuma lima le pese.
Tātou talusanga, talo le whawhitai, talo le whatoisenga, ama moli o tātou manao I luma o le atua. I o tātou wifo matalo. Le atua mamanae, o le atua silisili e se lava la wafio. O le atua la wafio ana nafi ma le asoe o lava I le whaavavau. O le atua o le alofa ma le alofa muti muti vale lava la wafio. O le atua na mamanu ina le tangata ina ia fōlinga lava I ante oe. O atu Samoa ila Tapuaiga faitele le nei Taeao fou. Si o mātou whaafetaia lo mamalu ma lo matango fie. A wau ma vai atu le pongi sa to whalo atunu. Sa leo lava le li le soifua ma lo mātou wola. O leo wa te pai ula wa tanga I ula I lo walofa ma lo whatasi mai. Whaafetai tā leni mga waa wa e tuina iau tangata e au auna mapuno no wai. E tau tua lau ka le sia ma so si ute wa e te tofi ai lātou. Whaafetai le tala whaatai ma lo mātou si o manga e sa ili ai iau tangata. Tau si eilo mātou wola I le tino I le aso ma le aso. Whaafetai whanau o le oloa tā ua na e fōa I ai mātou mātua. Mātou te tausi ma whaapele pele. A wau I lātou nei e whaamoe moe I ai manu I o nuu. A inga ma le atu nuu I le lumanai. Whaafetai le nei atu nuu o Samoa wa e au mai ai whai mo mātou tofi. O lo mātou lea whaasino manga mai la wafio. E mātou te ola ma sa loto ai. Whaafetai le tuispa I le umalo na o ngā. E whaamanatu mai pe I mātou le ala mātou te ui tonu ai. E whaifo I masulu I o mātou vai. O malama lama I o mātou wala. Ai maiso le ngāluenga mana lo wanganga pa ia. E tautolua ina I mātou. I taimea le tau ngale mu ai lo mātou wola. Sili lava le anganga whaafetai le atua lo mātou tamā. Le tau langa le tongi ola na SIUNIU o Yesu Keriso. E whaamama ma whaamangalo ai mātou tangata angasala. Au mātou whaato ese le atua lo mātou tamā. Wā se I fonga I lama po nale I fonga Samoa ni nei Taeao. O I mātou le whanau o le fotu o le anga māsisei. Te leo taimi o le mātou wola. O popole ma popu o mātou loto I mea o le lalolangi ma vai ma le au ngā. Ai o mātou whaangalo lau fio. Na e ulua I alofa mai. Mātou whaato ese ono le mātou le whaamaoni o mātou tofi matiute. Wa e to tofi ai lo mātou wola. O le mātou wola tusi lima I o mātou uso vai ma le tau aloa. Ai o mātou le vai ifo lava I mātou I mātou lava. Po whape whea mātou wa mio I luma o lau fio. Ama ngalo I mātou mātua o no te seo laia o atu I mātou whanau. O whaima me se ai le ala I te whina ngalo ai. E mau ai le ola ma mau atiri ai lava. Whama ngalo taitai o ainga. Whama ngalo taitai o nuu o taitai o le atunu. Taitai o le kale sia. Pea whai wola tu whai ani whai unga o le tusa malo whina ngalo. Whama ngalo I mātou lo mātou le fia e whaitau so o iau a fiong pa ia. E mau ai le ola. Ai o mātou fia I tala le vavau e whano ai mātou. Vea sina mata au o le toto o Yesu Keriso. O le toto na whaamangiri inga I lunga o le sa taulo. Whaamama ma whaama ngalo ai mātou tangata angasala. I whamanuia le Tapuaiga lo tonu ule nei Taeao fou. Mai lava yo na au se yo na iu. Anga le leila wa fio ya ilanto. Se I whamanuia I lanto whengai matofi matiute. Le ngata o le malo le kale sia. Kon karate company whaalape pitonga tuma o ti umai tonu o Samoa. Se I tapu au ina I lanto yo au anga le lei. Le I mātou whaatu anga me whangau I mātou e ngā lue. Au lau fio e whaatupu ina. E avangali mai lau whi au ma le tala le lei. Whamanuia ina matu tupulanga talavou o tama mateine. Anga le lei lau fio ya I lato. Whamanuia lau whaingaluanga tutofi o le tala le lei. O tala whauto I lea whata whaitaulanga ma lea whata whaitaulanga. Ia mana lato ufola fola. Na ia mauani a nganga mo lea tua malona mano. Whamanuia I whai lele mpepe fou. O I lato ia I maitanga whaingata. Anga le lei lau fio ya I lato. Tono whale mai ma aio e puapua ngatia. O I lato fo I o lato mana onga whaapitoa. O e lava le fo mai mo e mai. Suru whai ate o e o puapua ngatia le tino. I lea nganga ma le mawhau. Se ianga le leila o fio ya I lato. Whamanuia le lau le fono tele. I o lato whaiva matiute. Anga le leila o fio ya I lato. Whaatupuina le malosi e whaatino I o lato whaiva matiute. E peo na pun nou ma au nai. Na yo mātou ainga ia tunu e mau whea ngai mga luenga. I le usu atu le Taeao le fo I mai le afiafi. Whanau fo I a onga. Se I leo ma pui lo lato wola I le ulfafo ma le ulfale. Nai whanau o ngā lulua I nā tunu I ngā luenga whawai taimi. O nisi fo I o sa ili a wanoa wa sa ilinga manuia o nuu ma ainga. O
o lau fio e saunia mano le lei mo ilanto. Le lalo langi vesi ua le aisto fi le mu. O lau fio e te whaato fi le muina ilanto. Ma fo ia te whailo fina ngalo. Malanga le mariu maleoti o e sape le ma mai loto ma nganga ua e vala uina. O lau fio e te wha maise ma wha mafana whanaina ilanto. Wha manuia le au whaingaluenga le TV e wha kāsā. Sei leo leo pui pui lo lato soifua maleola. A o whea ngai lato tofi matiute o te tofi ai lato. Nisi o te talo o mato manatua le nei tū la. A tasi ma le tele ma le ano noa ai o te talo lilo i le loto o le tangata la vaia. Whaia pe iai lo fina ngalo. Au alava o mato loto. Tu mau mai ai o mato lungo manei le file mua la o fio le atua lo mato tama. Ile ma le maftanga le ma vai ma lo lava nganga pa ia. Ile ma Yesu ke riso le ali ma le faola. Ye lunga lau whanau whaatua tua umai le lalolangi ma Samoa. Nei maso umai o lava i le whaavavau lava. Amen.